T'as vu Aki? Je lui pète les burnes. À quoi ça sert? Tu m'as déjà cassé les burnes. Non, t'inquiète. J'ai pris cette voie pour plaisanter. Toi, tu prends celle de gauche. Et moi, je prends celle de droite. Ok? Nine. Mais elle faisait quoi, Makima? Apparemment, elle était partie boire un café. Bonjour mademoiselle, vous savez, votre père était un voleur. Il a arraché toutes les étoiles du ciel pour les mettre dans vos yeux. Et moi, j'ai arraché les yeux de toute votre famille pour les mettre dans ce sac. Vous plaisantez? Bien sûr, ce ne sont que des chouquettes. Me voilà rassuré. En plus, j'avais faim. Vous avez faim? Eh ben mange tes morts.